Kuneti, un doro baka na Wi Lespeki Nyunsu ini Sranantongo. Tide na munde 2 fu a mun november 2022. A de so taki we, a dei bigin, a wiki bigin, a nyun mun bigin, dan un mus go ini prisiri nanga switi ini a nyun mun. Leki fa un sabi, den wiki di psa, den mun di psa, un yere furu tori abra manengre di uit atibron, uit mandimandi, den du sani di san no ben bun, san no de frantwortu, èn dati sorgu taki omeni uma kon lasi libi. Wi leki SCVS redactie, un taki nanga wan manengre, meneer of masra Reginald Cairo, en na wan fu den edeman fu na a orga Mamitman, pe un ben taki abra pistori fa wi leki libisma mu go om nanga a mandimandi san de ini wi srefi leki libisma. Fa un mus taki kon miti wan trawan te wi e firi leki wan sani no de bun, fa un mu tyari kenki of fa un mus go moro bun om nanga unsrefi efu a e go abra pistori di wi e kari mandimandi. A de so taki masra Cairo taki we, ala sani e bigin ini oso, ini na famiri, dus drape un mu go fosi. Kon go arki masra Cairo. A fundament fu a libi leki fa Gado meki en, un schop en helemaal in de war, un e du tra sani. Dus vandaar dati mi e taki drape un bigin. Èn fu drape uit dan un o luku moro fara, dan un e luku na a gezin. Mi mus sorgu dati rust nanga vrede de ini a gezin. Mandimandi de ini ala gezin, ala gezin. Ma nanga mi frow, un abi mandimandi owktu. Ma a kunst de taki te wan pikin mandimandi de, yu no meki yu trots weerhoud yu daarvan fu no go taki efu mi fout, dan mi e geef toe. Son leisi a tranga. Maar mi e leri wan sani saka fasi. Te wi e taki abra pisi communicatie nanga wisrefi, dan de fanowdu taki te wi o communiceren nanga wisrefi, dan un mu man ferstan wisrefi. Un mu taki safri kon miti makandra pe wi leki libisma o man arki èn man yere owktu san na problema nanga san a trawan e sidon. Sowan un kan yere san e dangra sma èn fa wi leki sma kan losi a problem disi op. Te yu e taki abra pisi mandimandi, son leisi yu mus sidon arki sanede a sma e mandi of sanede a sma e du so. A de fanowdu taki wi arki bun èn wi e tan safri. Masra Cairo e taki abra pisi tori communicatie, ma owktu taki un mus de safri te wi e go om nanga son sma di e mandi tapu a momenti dati. Kon go arki masra Cairo. Mi denki efu un abi en abra communicatie, efu yu nanga wan sma e communiceer, dan ala tu sma den mus abi wan open houding. San mi wani taki nanga pisi tori dati, mi mus abi wan opstelling dati efu mi meki wan fout, mi mus accepteer dati yu e corrigeer mi. Ma efu mi no abi a houding dati, efu mi no wani sma taigi mi, dan drape a sani e go fout kba. We, a de so taki sensi ten a covid situatie ini wi switi kondre Sranan, yu e si of wi e merk op dati a e teki wan momenti pe a e saka gwe, safri a e saka gwe, pe wi e si taki pikinso sma nomo e raak besmet nanga a siki di den e kari COVID-19. Den datra ini den atioso e taki owktu taki a sorgu ini den atioso dati srefi e saka gwe. A no e de so hei moro leki fosi ini a ten pe un ben abi, ala dei un ben kan abi 100 sma nanga wan tenti, of bijna yu e doro 200 sma wan dei di ben abi a siki of ben kisi a siki COVID-19. A de so taki sensi a ministeria fu Gesontu Afersi kon nanga den extra maatregelen pe libisma, pe wi leki libisma, un no man go a strati so frei moro, of dati un mus hori un na a ten di granlanti poti taki 10 yuru a neti, ala sma mu de ini den oso. Efu yu no abi noti e du na strati, yu mus tan na yu oso. Dati de gi unu leki boskopu. Èn san granlanti e taki, a sistema dati e wroko tranga now, meki un kan si tide dei dati den nomru fu na covid, den covid positieve e saka go moro na gron. A de so owktu taki wi leki libisma mus hori un eigi frantwortu of teki un eigi frantwortu fu wi eigi libi, meki un kan sorgu owktu taki a covid pandemie cijfer of a covid-19 cijfer sa saka go moro na gron, pe un kan taki abra wantu ten taki un no abi sma moro di abi a siki di den e kari covid. A de so taki fa a siki disi e daal, dan a de so taki a druk san ben de tapu a gezondheidszorg, leki fa wi e taki en, a gesontu, a pisi fu a gesontu, a fesi ini a libi makandra e saka owktu, pe un kan si taki we a e go moro bun. Dus un no abi fu poti omeni hebi tapu den zuster, den datra di e wroko ini den atioso. Dati na wan bun sani. Èn un mus tan hori en so. Leki wan fu den presentator fu na a nyunsu disi e taki kon miti un taki we, kon un tan hori unsrefi na den frantwortu lespeki farawe, fu un kan sorgu taki a siki disi no sa tan panya moro ini wi switi kondre Sranan. A de so taki wi vicepresidenti nanga wi presidenti fu a kondre kon makandra ini na distrikti Marowijne ini a foto di den e kari Mungo, fu taki abra pisi tori fa den sani e waka te nanga now ini wi switi kondre. A presidenti fu a kondre taki kon miti na libi makandra taki we, disi na san un du te nanga now èn disi na san un wani go du moro fara. A de so taki te nanga now den man o evalueer a wroko di ala ministerie poti fu tyari kenki kon ini a kondre. Un sabi taki now wan situatie de ini a kondre pe furu moni no de fu du sani, ma owktu taki furu sma no man go na wroko nanga a heri covid situatie di de. Owktu a de so taki we taki abra wan pisi crisis ini a kondre pe furu beweging no man de, mindri den hosselman, den sma di ben du den pikin hossel, yu sabi dati den man dati now nanga a heri covid situatie, furu fu den man dati no kan feni wan pikin brede moro. Dan de so taki a regering e meki ala den muiti, poti anu, span anu makandra fu luku fa den o go moro fara nanga pisi tori disi. Daarom a de spesrutu taki den man e evalueer a wroko di den du te nanga now. Want wan kondre of den libisma fu wan kondre no kan pina wan sei, dan tra sei e go, a gersi e go moro bun nanga den libisma. Meki a regering teki a besloiti fu evalueer den difrenti wroko di den du te nanga now. Owktu a vicepresidenti taki, leki fa wi e meki muiti fu sorgu dati pina no sa de, leki fa mi ben taki na fesi, taki sensi a covid situatie de, wan pikin moro pina sa de mindri den man di no man go hosel moro. Dan a regering e meki ala den muiti fu sorgu taki pina no sa de moro mindri wi leki Sranan sma, taki den sa meki muiti e evalueer fa den kan tyari kenki kon ini wi libi makandra. Daarom leki fa a regering taki ini a regeringsakkoord, leki fa bakraman tongo taki en, den luku, den wroko kon miti 9 mun fu luku fa den man seti a kondre moro bun, èn fa den man tyari kenki kon ini wi aladei libi ini Sranan kondre. We, a de so taki den basisgoederen, leki fa u sabi, ala sani e kon diri pikinso pikinso, leki fa a koers kren, dan leki so son sani ini wenkri e kon moro diri, sani di wi srefi leki libisma fanowdu hesi hesi. A de so taki granlanti fu a ministerie, misi Walden, taki we, blon sani nanga san yu e baka kuku nanga san yu e baka brede no kan diri moro, bika a regering, a granlanti o sorgu taki wi o pai wan pikinso moro bunkopu gi den sani dati. Ne a ministerie fu Handel, den sidon makandra fu luku fa den o losi a problem disi op. Blon no mus diri moro gi sma di wani bai brede of wani sorgu taki wan pikin brede sa de na tafra. A de so taki den orga, di difrenti orga di de belast nanga pisi tori fu na blon, kon makandra fu taki abra pisi tori fa a brede of fa a blon kan go moro, kan de moro bunkopu ini a samenleving. Bika ala sani kon diri kba now, te yu go a wenkri fu bai wan brede, yu mus pai psa wan golu. Dus ala den orga disi kon na wan fu taki abra pisi tori disi, fa den o losi en op, èn fa a brede kan de bunkopu gi wi Sranan sma. A de so taki a ministerie taki taki den bakriman, den wan di de ini a organisatie of di ini a orga, o taki nanga den fu hori den na den afspraak di meki nanga ministerie fu sorgu taki a brede no sa diri, want now granlanti o yepi wan pikinso fu a brede kan tan bunkopu. A de so taki amrabasi fu na politiki partij NPS, masra Gregory Rusland, taki kon miti na libimakandra abra a pistori pe wi leki Sranan nanga Guyana o bow wan broki abra na quarantaine liba. Wan tra prenspari sani di ben feni presi na a pistori abra a gebied di den kari Tigri. A de so taki Sranan nanga Guyana no de tapu wan presi abra a pisi doti disi. A de fanowdu dati wi sabi suma abi na pisi doti disi èn san mus kon psa, bika taanga langa un no man feti abra wan presi di de na libasei of de na sei fu Sranan. Moro fara den man e luku a pistori fa den o los a problem disi op èn na sortu sei a gebied disi e behori, efu na Sranan of na Guyana. Te nanga now a de so taki a ministerie fu Justitie en Politie no feni masra Hoefdraad ete, Gilmore Hoefdraad. Sensi ten den man e suku a man disi bika a man verwikkeld ini wantu bruya of fromu tori di a ministerie fu Justitie en Politie kon na fesi, tyari kon na fesi. A de so taki te nanga now den man e wakti, den man e suku ala sortu presi pe na masra disi de. Te a de so fara, dan a ministerie fu Justitie en Politie o kon nanga den juiste nanga krin boskopu fa o waka moro fara nanga ex-minister disi. Nyunsuman ben abi wan taki nanga minister fu Justitie nanga Politie, pe a aksi taki fa fu a pistori fu masra Gilmore Hoefdraad. Te nanga now, te leki fa un sabi, a ondersuku de gaande ete pe unu leki samenleving e wakti a boskopu fu na ministerie fu Justitie en Politie fa waka moro fara. A ministerie fu Justitie nanga Politie densrefi e de bezig ete nanga ondersuku. Te leki den kaba, un sa yere moro fara. A minister fu Justitie nanga Politie taki te a informatie de, dan wi leki samenleving sa ferstan fa tori waka tapu a momenti dati. We, un kon na tapu fu wi nyunsu ini wi lespeki tongo Sranan. Mi e winsi wan switi neti go moro fara. Gu neti.